Hai guys, Rizky di sini dan ini adalah keyboard mechanical dari brand lokal yang harganya cuma 500 ribuan tapi ternyata udah bisa hot swap, switchnya juga OTEMU, terus juga udah banyak fungsi-fungsi lain yang ada di dalam keyboard mechanical ini. Brandnya ini namanya Kodok, pertama gue kira, tapi ternyata namanya itu Kodo. Koodo, gue kira Koodo atau Kodok, tapi ternyata namanya itu Kodo biasa aja. Inilah Kodo Cavalier dan Beastlight. Kodo keyboard lokal ini sebenarnya baru aja launching, jadi produk-produk mereka masih termasuk baru. Nggak heran kalau kalian nggak pernah dengar namanya. Yang dikirim ke kita ada dua keyboard, dimana yang satu adalah Kodo Cavalier dengan 97 key layout. Gua nggak tahu kenapa di sini cuma ditulis 97 layout aja. Sementara yang satu lagi berlayout TKL dengan 86 key. Unboxing kedua keyboard ini sebenarnya sih sama aja feel-nya, cuman yang Beast dikasih key puller dan switch puller di packagingnya, sementara yang Cavalier switch pullernya ada di bagian bawah keyboard, beserta dengan satu switch Kodo. Mungkin tujuannya kalau mau mengganti-ganti key-nya dengan logo Kodo. Jadi keyboardnya ini sendiri ya build quality-nya gue harus akuin bagus sih. Fleksi enggak, terus walaupun semua bodinya terbuat dari plastik, tapi body dari keyboardnya ini solid semua. Rubber fit yang di bawahnya pun kokoh buat ngejaga keyboardnya nggak sliding. Jadi di build quality gue nggak ada komplain. Nah buat penggunaan keyboardnya ini sendiri, menurut gue juga bagus. Bezelnya nggak tebel di kedua keyboard, apalagi untuk yang Cavalier, dia bisa membuat keyboard dengan numpad berukuran super compact. Walaupun memang kita bisa switch antara numpad mode atau arrow mode memakai key yang ada di sudut kanan atas ini dan dapat dinotis dengan perbedaan backlit LED-nya. Buat numlock, caps lock, dan scroll lock juga notification light-nya ada di sebelah kiri atas. Di sini kelihatan Cavalier berusaha menempatkan sebanyak-banyaknya key di bodi yang cukup sempit. Sementara untuk yang Beastlight, keyboardnya ini kabelnya bisa dicopot pasang dengan USB Type-C connector. Di sini gue sangat menghargai kedua keyboard tersebut mempunyai kabel yang beredetnya kokoh dan udah gold plated semua. Yang Beastlight tadi juga punya USB pass-through, cukup dengan koneksi satu USB aja ke komputer. Ini merupakan nilai jual yang impresif banget di mana brand-brand AAA seperti Logitech dan Corsair mereka masih harus mencolokkan dua USB ke komputer untuk mendapatkan USB pass-through. Kedua keyboard tersebut mempunyai red switches OTEMU dan bisa di hot swap juga, jadi key tersebut bisa diganti-ganti asal tetap OTEMU. Jadi sayangnya nggak bisa diganti ke cherry dan lain-lainnya. Kalau kalian mau membeli keyboard ini, Kodo juga menyediakan yang versi blue switches-nya dan yang Beast-nya ada brown switches juga. Nah kalau misal mau keyboard yang bisa di hot swap ke semua switches, bisa juga ngambil versi Beast Pro dengan stock Gateron switch, tapi di harga yang lebih mahal juga. Untuk suara red switches OTEMU-nya bisa didengar di sini. Kedua keyboard ini, pengalaman makainya itu jujur keren banget. Mereka nggak mubazir key dan space karena semua fungsi udah ke-embedded ke dalam key-nya masing-masing. Sayangnya yang mempunyai media button hanyalah yang Cavalier, sementara yang Beastlight mempunyai scroll wheel untuk ngatur volume dan dua tombol untuk mengunci lock window key di sebelah kirinya. Function key-nya banyak macem, RGB mode-nya juga banyak, terutama yang Cavalier. Bisa dicepet-cepetin speednya atau mau diganti arah-arahnya itu juga bisa. Ada pula RGB profiling untuk per key di tombol 123-nya, jadi memang backlit RGB di sini adalah individual key. Buat kalian yang nanya apakah ini keycapnya bisa diganti-ganti, jawabannya adalah iya. Keycapnya bisa diganti-ganti ke keycap yang support sama cherry switch. Dan karena keycap defaultnya adalah keycap yang fontnya itu font OEM keyboard-keyboard murah, gue sangat merekomen kalian untuk ganti keycapnya agar lebih terlihat mahal. Kesimpulannya, kedua keyboard dari Kodo ini adalah keyboard mechanical murah yang menurut gue bisa menjadi salah satu pesaing yang bagus di pasar 500 ribuan. Terutama apabila kita bandingkan dengan techwear.
Karena di harga segini, jarang banget ada mechanical keyboard yang hampir sempurna di semua spek. Dari packaging, build quality, sampai pengalaman makainya, kelihatan banget kalau yang memang ngedesain keyboard Kodo ini bukan ngasal-ngasal mau bikin keyboard yang mechanical murah di harga yang cukup terjangkau, tapi juga semuanya cukup diperhatiin. Kalau dibandingin sama Rexus atau Armageddon di harga 500.000, ya pasti keyboard ini jauh lebih worth it. Dan kalau Kodo akan terus serius merilis keyboard mechanical di harga segini yang build quality-nya kayak gini-gini terus, gue yakin Kodo bisa menyaingi Tecware yang selama ini adalah raja mechanical keyboard di harga yang murah. Dan jadi itulah pendapat kita tentang kedua mechanical keyboard dari Kodo ini. Kalau kalian suka dengan videonya, jangan lupa kasih like, share, dan subscribe. Dan yang terakhir, gue Rizky, always stay safe.